Giliran nonggeng aja berhenti. Kenapa lo kayak bebek? Hah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Buah kelapa, buah nangka. Cakep. Hujan gerimis minum sekuteng. Sip lah. Selamat berjumpa dengan si Jaka. Orangnya manis, tampangnya ganteng. Manis apaan? Lu penyakit diabetes. Ah, ibu geli amat ibu. Iya. Mana giginya ada cabenya? Tapi ibu kalau dari jauh, saya lihat ibu kalau dari jauh kayak Kris Dayanti, Bu. Wih. Tapi kalau dari dekat Kris Pusaka. Oke, Pak RW, selamat malam Pak RW. Iya. Ada Pak RW? Ada eh. Ada? Rudi. Yang mana Pak RW? Semua tahu. Ada Ustadz Holid namanya. Oh, ada Pak Ustadz. Iya, gue tuh ditelepon sama Pak Ustadz Holid. Eh Jaka, lu datang kemari. Gue mau ada acara nih di kampung gue. Itu kita habis diomelin sama mertua, Bu, lagi tidur di musola, langsung naik mobil di Kampung Rambutan. Saya naik bis, saya duduk. Plek. Eh nggak lama kemudian ada ibu-ibu muda lagi netein duduk di samping saya. Nggak lama kemudian bis jalan, ngeng, hujan. Itu supir nggak ngelihat lubang gede, Pak, main hajar aja, jebret. Ibu-ibu muda yang lagi netein mental anaknya saya nyungsep di dadanya. Siap. Saya mau angkat pala saya ditekan sama emaknya. Tep, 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 tep. Tep, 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 tep. Alhamdulillah sampai pasar Minggu saya gagu. Iya. Lu nggak ngeliat-liat tuh ibu emang ibunya sarap aja. Masa nggak ngeliat? Berkah makanya Ruth kalau di calling sama Pak Ustadz. Berkah apaan lu? Mending susunya susu bubuk. Ya Pak Ustadz, terus ada Bapak Pak Polisi ya Pak, ya. Iya. Sehat Pak ya. Loh, alhamdulillah. Bapak ganteng Pak, sama saya gantengnya juga. Cuma teman saya sebelahnya hancur Pak. Apaan lu ganteng? Ini yang dibilang tekokak si labu parang. Palanya botak digetak orang. Eh, anak katak di padang pasir. Biarin gue botak banyak yang naksir. Oh, yang naksir apaan? Tuyul. Tadi gue kemari, set, ada yang nyium. Wih, cewek yang nyium. Satpam. Lah, apalagi gue begitu mau jalan, gue dipegangin sama cewek. Polisi. Salah apa? Salah jalan, gue salah jalan. Ada operasi zebra. Sekarang kita ini kan pengawal. Betul. Masalah pengawal itu harus sigap. Oh iya. Gue pengen tahu kesigapan lu. Oh iya. Siap. Oh. Ada pisang. Ini apa namanya? Pisang. Ini namanya bando ya. Apaan? Bisa? Pengawal harus siap. Oke. Madep sana. Coba madep sana. Oke. Muka lu kayak cacang air. Ah, Bu, dia ini dilahirinnya itu apa namanya di rumah sakit. Susah banget Bu lahirnya. Dipancing duit mah gopean. Ah, emang dia, Bu. Ibu kan kalau beranak, Bu ya, brocot aja ya. Ari-arinya dikubur, ditaruhin kembang, ya, kaca, minyak wangi, ya. Kalau dia enggak, Bu. Begitu brocot ari-arinya diseret anjing. Iya. Nih, maaf Bu, memang sih saya bukan seret anjing. Saya lahirnya beda Bu. Kalau dia kan lahirnya di sesar. Kalau saya lahirnya di jambak, jadi habis Bu. Tuh, makanya nih akhlaknya rada tekor, Pak. Bener. Masa mertuanya lagi mandi diintipin? Nih, kagak sengaja, Cuk. Nggak sengaja apa? Orang mertua mandi, orang pintunya dibuka. Loh, Gua kaget. Apaan mati lampu? Mertuanya dicium. Ini Bu. Nih, makanya Bu kalau lahir Bu tuh anak mesti diselamatin Bu ya. Ya, kalau lagi hamil bacain surat Yusuf, dia kagak. Kagak deh. Dia Ya deh, siap yuk. Oke. Siap. Gas. Siap. Siap bagaimana di depan polisi? Depan Pak Polisi. Ini gue udah siap. Siap. Siap kaki gini. Istirahat di tempat. Enggak, istirahat begini. Ya. Boleh makan. Kalau istirahat boleh makan. Boleh makan. Oke. Di sini boleh. Boleh istirahat, ya enggak? Hah? Oke. Siap. Ah. Gimana sih? Katanya istirahat boleh makan. Kan udah bilang siap. Ludi, lu jadi komandan yang bener dong. Siap nggak boleh ngomong di depan polisi lu. Oh, depan iya. polisi. Siap. Siap. Istirahat di tempat. Gerak. Boleh dong. Boleh lah. Istirahat bebas. Iya. Siap. Siap. Iya, ini udah siap. Beri hormat. Pak, saya komandan, Pak. Botak. Apaan lu siap gua terlepas? Depan Pak Polisi dulu. Depan Pak Polisi. Oh iya. Siap. Hah? Istirahat di tempat. Gerak. Ah, istirahat yang panjangan dikit ya. Oke. Siap. Berhitung. Cuma gua mau makannya geli. Kodok lu ya, kirain udah menclok di mulut gue, lu bilang ngitung. Nah, mana sih lo? Siap. Siap. Istirahat di tempat. Siap, gerak. Siap. Masa bodoh? Ya, lu udah tiga, lu udah tiga. Tiga. Di depan Pak Polisi loh, Cup. Masa bodoh, ada juga lu ntar ditangkap sama polisi. Komandan kampret lo. Lu nggak boleh emosi. Bagaimana nggak boleh emosi? Giran mau nyangkut, siap, lepas gue. Sebagai pengawal itu harus peka. Kuping itu nggak boleh tuli. Oh iya, Siap. Kambing, kambing, kucing. Kucing. Wah, nggak kompak, Kupingnya nggak kompak. Harus kompak kalau kuping itu. Kucing, kucing, kambing, kambing. Lo harus kompak. Nih, kompak apaan? Ayo gua tes. Ah. Kuda, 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 beneran. Kompak. Lu komandan, ntar gua ambilin ini nih, si kemong gua lemparin ke muka lu. Lu kan katanya mau dikirim sama raja Iya. untuk ke Jepang. Oh iya, Bisa bahasa Jepang? Bisa. Ini gua sebagai duta. Oh iya. Jadi gua mau dikirim. Bisa bahasa Jepang? Bisa gua. Kalau bahasa Jepang ya? Iya. Badan. Badan. Wana kita. Ya. Siap. Agak tenang. Oh, ditekan. Masa sih? Nggak jelas, mukanya aja nggak jelas sampai ngomong ini. Badan. Ya, seta. Keten ya, keten. Iya, ya seta. Ah, Jepang gitu ya? Iya, kampret. Loh kan kita nanya anak-anak supaya tahu. Badan, ya seta. Harus diketen ya? Iya, harus ditekan. Berapa hari? 3 hari beranak, ntar dulu lama-lama. Emosian, Pak. Enggak kesel punya komandan begini. Badan? Ya seta. Kurus? Kurus kareda. Badan kurus? Karimping. Tanyain aja. Mak, mak. Kalau nggak makan-makan kan gitu ya kurus ya. Krempeng ya. Oh, Nikita Willy aja tahu. Masa ada Jepang ada karempeng? Ya ada. Oke, sekali lagi. Ya. Loket. Loket. Mado Guci. Begitu ya? Iya. Mado Guci. Mado Guci ditekan dikit. Mado Guci. Ditekan dikit sampai ngempos nggak apa-apa. Oh. Dokter kandungan. Maraji. Maraji. Iya. Tukang urut. Maerot. Lu mau ngegedein apaan? Ntar gua bawa lu ke Maerot. Pala lu mau gedein. Maerot dibawa-bawa Jepang. Lah, iya. Mana ada Jepang pakai diurut. Jepang diurut, panjang kagak tembem. Sekarang nih kita masuk ke cerita. Oh iya, masuk ke cerita. Itu raja kita, itu kan lagi galau. Benar itu. Tahu galau? Itu yang dibuat is air. Nah, itu galon PA. Lu jangan emosi di depan Pak Polisi. Oh iya. Lu nakut-nakutin melulu. Lu aja nggak boleh emosi. Lah gua, Pak Polisi bawa pistol, gua mau. Oh ini tuh. Gede banget lagi. Jadi dia lagi galau karena pacarnya itu diambil sama perampak. Perampok, pelan-pelan lu ngomongnya perampok, perampak. Apa perampak? Lu jangan emosi. Kesel gua. Depan Pak Polisi. Oh, iya. Lu kesel-kesel, wah bahaya, nggak boleh. Nggak boleh. Iya. Majuan itu. Jadi muka lu yang manis itu. Ada juga lo. Gue ngeliat depannya pundak semua. Jangan emosi depan Pak Polisi lu. Oh iya. Nakut-nakutin mulu, Bu. Masa emosi nggak boleh, pengawal nggak boleh emosi, apalagi pengawal kerajaan harus sabar. Iya. Harus sabar, nggak boleh. Raja lagi galau. Lagi galau. Dia itu karena istrinya diambil sama Perampok. perampok. Nah, denger-dengar itu tuh raja yang dirampok Oh saya, mau dikawinin. Nah, Iya. Nah, kan jadi kesian itu. Bang, jangan disuruh goyang kenceng-kenceng, dia masuk kepada rontok. Akarnya udah rada tepok. Hah? Iya itu rambutnya pakai dicepok kayak kue cucur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum apa? Waalaikumsalam. Siapa di dalam? Yang di dalam isi. Nggak boleh emosi. Iya kan yang di dalam pasti isi. Ya kan, tapi ngomongnya nggak boleh kenceng-kenceng di depan Pak Polisi loh. Oh iya. Lu nakut-nakutin mulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa di dalam? Apa kencang orang lu? Gua sapa di luar. Oh iya, siapa di luar? Gua sapa di luar. Lah siapa? Yang di luar, lu mau tahu? Iya. Maerot. Ngomonginnya Maerot mulu, ada bapak polisi. Hah? Lu bu polisi lagi ya? Jangan sembarangan lu. Iya. Ntar Lu ntar ditembak lu. Totoy, totoy, totoy. Masa toy toy toy. Ini nggak sembarangan. Makanya ngomongnya jangan parano. Parah. Tuh. Mungkar, Wah, gak kenal. Siapa Mungkar? mungkar kamu kan? Namaku bukan Mungkar toh. Siapa? Belum tahu? Belum tahu saya. Lu mau nama pendek apa nama panjang? Nama pendek. Nah, gue diberduain. Alhamdulillah. Nama pendek. Nama pendek. Nama pendek Engkar. Nama pendek Engkar. Ya. Kalau nama panjang? Engkar! Ini enggak? Marah lagi, marah lagi. Kagak. Depan polisi. Oh iya. Jaring dia mau ngomong apa bebas. Nama panjang kan, nama pendek Engkar. Pendek Engkar. Nama panjang. Engkar! Lu keturunan Tarzan perempuan ya? Lah, nama orang Betawi mah nggak ada yang panjang. Dia. Iya. Rudi. Nama saya Rudi ada artinya. Apa? RUD dan I. R-nya. Raut wajahnya aja ganteng penuh wibawa. U. Umumnya wanita cantik selalu mencintai saya. D. Dari dulu saya merupakan lambang kemesraan bagi kaum wanita. I. Inul Daratista mantan pacar saya. Pipisnya Inul Daratista, mantan pacar lu. Lah, bebas. Orang Inul ngeliatnya dari itu sedotan. Iya, kita nyanyi, Kar. Lu bisa bantuin gua nggak? Oh, Apaan? Raja kan lagi galon. Ah, galau. Tuh. Galau. Eh, lu jangan goblok. Udah banyak orang goblok. Eh, depan polisi. Iya, lu. Ngomong goblok. Masya Allah. Maksudnya kan Ratu udah mau dikawinin sama perampok itu. Nah, Gua baca di koran, nonton di TV tuh. Tapi TV gua runyek. Bentar, Ntar lu, pelan-pelan. Bentar, bentar. Nonton di koran, Nonton di koran, di TV. Baca di TV. Lu kalau mau gila, dari kecil aja banyak yang kesian, jangan udah tua bangka begini, banyak yang gedak. Mana mantap? Lu makan curut ya? Kagak, gua habis makan bangke. Utup, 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 utup. Depan siapa? Oh iya. Maksudnya biar Raja demen sama gua, bagaimana caranya supaya dia tertarik? Raja itu biasanya seneng sama wanita yang bisa nyanyi. Oh iya? Oh. Lu nelen kabel. Gua baru minum air Wanita mah kagak harus yang halus-halus. Oh iya gitu. Duh. Ada halus-halusin apa, Kar? Orang Betawi mah biasa mulutnya nyablak. Mendingan kalau nyablak mah. Kalau pada bau semua, Biar kebanyakan makan jengkol. Bisa nyanyi lo. Nyanyi. Nah, Raja senengnya nyanyi. Nyanyi? Iya. Wuh, gua mah jangan ditanya. Bisa pasti. Bisa. Jangan ditanya. Bisa. Lagu-lagu Oma Irama, Rita Enggak. Sugiarto, Jangan ditanya. Elvy Sukaesih. Jangan ditanya. Bisa lo. Bisa. Jangan ditanya, antepin aja. Ah. Lu kalau motong orang kagak dosa, gua potong lu sekarang. Ada bapak polisi. Oh iya. Nggak boleh, ya Gua kasar. nggak boleh kesel. Ya nggak boleh kasar. Nggak boleh Kesel kasar. boleh, tapi nggak boleh kasar. Nyanyi. Iya, gue demen sama raja. Maksudnya biar gue jadi ratu juga. Eh, gampang dah kalau gue jadi ratu mah. Oh iya, Ratu Ah. Abon. Eh, mau nggak? Gua kasih jampe. Nah, Wah, punya lu. Gua kasih jampe. Pada saat nanti raja lewat, kita jampein. Oh iya, Eh, di situ jampein. Pasti raja tertarik sama gue. Iya. Ayo ajarin gue. Eh. Bun bun bek, Bun bun bek. Bun bunan lu lembek. Emang gua orang. Bun bun Eh. bek. Maksud gue ilmu pelet. Gue itu melet. Melet. Ayo, Ya. satu dua tiga, melet. Melet. Nah, Ntar raja tertarik ya. Iya, raja tertarik. Nah, nanti kalau ada raja, lu gini. Nah, Jadi kalau raja liwat, Iya, melet. dia. Nah, Begitu. udah lu. Kayak orang gila lu kita. Ini mulai gue melet. Iya. Mulai, mulai. Lagi galau begitu. Raja galau bingung. Raja kalau lagi galau begitu, kemarin aja lagi galau ngacak-ngacak WC. Gue mulain nggak? Hah? Mulain. Jangan sekarang. Lihat situasi dulu. Kalau Sekarang. belum, jangan melet sekarang, dia lah lihat situasi. Coba yang miskin minggir. Nah, kita tiga-tiganya minggir. Kita udah kayak Raron. Biarin yang kaya di tengah kelelep kelelep. Gue meletnya kapan? Ntar. Ntar, ntar. Saya raja paling kaya tapi nggak punya istri. Wah, Saya mau kawin sama biduan tapi paling kuat. Biduan apa? Saya tahu, saya tahu. Biduan dangdut siapa yang paling kuat? Elvy Sukaesih. Salah. Iis Dahlia. Rita Sugiarto. Salah. Siapa? Ayu Ting Ting. Kok bisa Ayu Ting Ting? Dia kalau nyanyi ke sana kemari membawa Alfamart. Budi, Budi. Raja goblok juga. Salah, Ja. Raja goblok. Salah. Jangan malu-maluin Kesana kemari membawa alamat. Alamat. Bukan Alfamart. Bukan. Mendingan Indomart. Kenapa pakai bawa alamat? Salah. Salah, Pak Raja. Jarwo, Jarwo. Pak, lihat matanya, Pak. Wah, bener-bener kalau. Saya bilang Jarwo. Emang sebenarnya lu siapa? Saya kan Aliando. Oh, Aliando itu yang di JGS. Hah? Ganteng serigala. Ganteng-ganteng. Seringanga. Sering anga. Siapa tadi? Saya Rudi, Pak. Siapa yang mau nyanyi? Ini Maerot. Melet. Nih, saatnya pas nyanyi, nyanyi lu gini. Coba Melet. Saya lihat. Kamu perawan janda? Dari rumah mah saya perawan. Nah, Coba jalan-jalan. Oh, janda. Janda. Sebabnya apa? Pengalaman. Oh. Jalan. Sini jangan. Dari kentutnya lain. Nah, Kalau kentut perawan. Tapi bau. Kalau Kentut perawan cuma tit. Kalau kentut Kalau janda. Bau enggak? Dikit. Kalau nenek-nenek. Prepet. Jangan jorok. Jangan. Yang jorok siapa? Loh, rajanya ngomong. Iya, kentut sampai nyemprot begitu. Raja nggak ngapa-ngapa jorok, orang kaya. Hah? Yang miskin jorok apa yang dipikirin, gue banyak gue beli. Nah. Mobil gue bosen buang. Tuh. Hah? Ada mobil satu putih gue nggak pakai. Nah, sebabnya? Lu mau pakai? Buat saya aja, buat saya. Mau? Mau. Ambulan. Terima kasih, Raja. Meletnya kapan gua? Sekarang kaki aku udah mulai goyang, pikirannya tuh ngomong aja udah ngaco. Jadi sekarang gua melet. Mukanya aja udah mulai beda kan, ya kan? Hilang. Udah pecah-pecah kan, kayak ubin kamar mandi. Jampe yang tadi sama gue. Embun-embunan. Iya. Embun-embunan bari melet. Iya. Iya. Sakitnya di sini. Ini apa sih? Ini apa sih? Bun bun beng. Kagak, itu gila baru. Nih pembantu gua murdok. Bulldog, bulldog, bulldog. Eh, gua raja ngomong salah nggak apa-apa. Tinggal 2.000 gaji lu. Betul 2.000. Kok Raja gua peletin dia pergi? Kok gua pelet? Itu sedikit, nanti dia akan beban. Gua tahu dia naksir gua kan. Makanya kalau pengen ditaksir sama raja, rajin-rajin ngongkong. Nah, Raja, Raja, jangan begitu. Raja terlalu vulgar berbicaranya. Kok ngongkong segala? Aja, aja depan Pak Polisi. Iya. Emang apa? Jadi Kita kalau mau sembarangan. saya ngongkong kira-kira raja tertarik. Aurin pasir. Eh, Emang muntah ya? Emang kembang pasir. Aurin pasir Eh, aja. udah banget gua lagi begini lagi ngeres. Eh, lu bikin tasnya saya emang bikin kue cucur. Ini raja macem aja ya. Ngongkong dikasih pasir. Raja galau, maklumin Lagi aja yang galau. ngomong. Eh, bayangin lu ya, lu Eh, eh. ngongkong dikasih pasir, nyembuh. Rudi. Emang lumpur lapindo. Jangan ngeledek gua lagi gelau. Galau ja galau. Ini yang kayak lagu si Citata. Sakitnya di sini. Di Eh. Jangan goyang di sini, celana raja kenceng. Iya, kan istrinya kan sedang di ini dirampok. Itu mulai tanda-tanda dia suka sama lu. Oh iya. Dia ngomongin gitu, lu goyang lagi lebih siam lagi, Jadi gua goyang lagi. Lebih siam lagi. Lu goyang lagi kalau nggak perlu buka kain lu. Nanti pas udah buka kain, lu dikasih pasir lagi. Bisa buat ngecor. Iya. Ya, musik, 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 musik. Bang, lagunya lagu apaan? Aku kematian, eh kematian. Aku yang apa tuh? Yang Bila kamu di sisiku, hati rasa. Stop. Kamu bisa nyanyi, kenapa nggak dagang bubur? Kalau dagang bubur bikin gerobak dulu, Raja. Kadang kan rayu. Belum, itu sebagai tanda. Dia mulai-mulai pertama juga nyelak dulu. Lama-lama dia akan jatuh. Iya. Lama-lama gua ucing ala. Kucing ala, akit ala deh. Lagunya yang lu lagunya yang satu sih. Iya. Yang heboh yang katanya Lagu apaan? Lagu oplosan kek. Oplosan. Iya. Itu klepek-klepek. Iya. Ora opo-opo, biar diperkosa juga lu ora opo-opo. Ayo. Lagunya Jupe. Kita diem aja. Lah kagak apa-apa. Ngomongnya jangan keras-keras, ada yang sakit. Masya Allah. Mana? Di sini. Di Cipto. Nggak apa-apa, maklum raja lagi galau. Kalau orang galau bebas aja kalau ngomong. Saatnya. Saatnya. Sebelum nyanyi, musik pulang. Busek. Terus apa yang ngiringin? Nggak Coba apa-apa. bang, iringin saya bang. Tahlil. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang. Goyangnya di mana? Membuat aku hai masuk ke kain. Pengawal, Ya. tembak. Masa? Emang babi hutan orang main tembak aja. Ada juga bacok. Masa tembak? Pembantu itu tuan. Pembantu depan gua goyang-goyang tinggal gopek gaji lu. Tuh, dipotong Gua aja. sebulan di sini cuma buat ngerok doang. Gua apain lagi? Kayaknya ini raja itu nggak suka dangdut. Dia sukanya Betawi ya. Betawi. Oh. Apa? Bang, belantek bang. Belantek, Bang. Bapak tingkat duduk. Ini kayak duduk. Jadi bulak. Lu diem dong, kodok. Oh iya lupa. Oh. Bacok, bacok nggak? Anjing lu. Aduh. Tuh. Gua kira mau dibanting. Itu kalau bahasa raja tadi bilang apa? Itu cantiknya luar biasa. Iya, dia memujinya dengan sangat Makasih gitu. aja saya dibilang anjing. Tadi Iya. lu bilang cakep banget. Iya. Bangsa mukanya tuh kayak Nikita Willy. Kalah. Kalah. Jadi gue bilang terima kasih. Bang, terima kasih. Terima kasih. Kasih, Ja. Baru ini saya nemu anjing, terima kasih. Hai, dah. Apa tawa? Tinggal 200. Tinggal 200. Habis saya itu gaji. Lah lo kan gue jadi di anjing-anjing. Kagak apa-apa. Ngapain lagi nih sekarang gua? Jadi cokek. Kagak, paling terakhir jadi kambing lu. Pada kenal penyanyi dangdut? Nggak kenal dia. Pencipta dangdut yang paling kuat siapa? Pencipta lagu. Yang paling kuat. Iya. Maggie. Lagu. Maggie Jack. Oma Rama. Mas Abi, Mas Abi. Mansur S. Salah. Mas Abi. Salah. Siapa dong? Kuntet Mangkulangit. Wah, Kok? Bu, iya. Kok bisa kuntet mangko langit? Langit loh. Kuntet mangku. Langit bangku pangku. langit. Kuntet-kuntet bisa mangko langit ya? Lah kalau udah gedean dikit mangku janda. Raja kampret juga ya. Nggak apa-apa. Raja lagi birahi nih. Oh, iya. Ya, gimana aja? Kenapa? Kenapa? Iya. Ya. Ada apa? Ada apa? Ceritain, ceritain. Ceritain. Iya. Hah? Ini ngapain? Katanya lu mau cerita. Ada, ngapain? Ini pasti ada yang auran nih. Hah. Tawuran, auran pasir ya. Apa? Hah. Ja, emang gua jajan mie harja. Ada. Raja pe angkop angkop. Ayo ceritain apaan? Apaan ada apaan? Ratu, batu cincin. Ratu, kenapa ratu? Ratu, iya ratu. Oh iya. Apa sih dia ngomong apa sih? Jadi dia nih jateng. Enak dia mah nggak ngapalin naskah ini. Ya, kita capek biar main. Jateng bisa disambit sama batu. Oh, makanya itu dia itu. Bukan itu katanya Rur. Apa? Apaan? Apa? Iya. Ratu. Ah, Apaan, apaan? apaan sih? Tahu gua juga kagak. Jadi dia habis belanja di sini batu. Bukan itu. Ah, ya nyelek lagi-lagi musim batu cincin. Apaan sih? Iya. Itu saya. Ya, kubil itu. Terus, terus, terus. Ya, tuh ini kubil. Ini jalan. Itu apaan sih? Apaan sih? Gudik, gudik, buduk, buduk. Oh, buduk. Ah? Oh jalan. Jalan. Ratu. Apaan? Apaan maksudnya? Di tengah hutan lagi. Ah, iya. Kaget gue jadinya. Gue kaget. Gua Pek, jantungan. gua kata, tai kuping gua segede apaan nih keluar nih. Gua jantungan nih. Terus kenapa? Oh, ya paham. Apaan dia akan ngomong apaan? Ngomong apaan? Udah, pokok paham. Bingung banget dah. Iya. Ratu sama Kubil jalan. Terus Orang jahat. Orang jahat. Ada orang jahat nih. Oh. Terus Oh, ngerampok. Ah, berisik kan? Berisik kan, Bu? Berisik jadinya. Rampok. Tuh, kalau bener aja berisik. Ratu dirampok. Tuh. Sekarang ratunya di mana? Hah? Dirampok. Mau dikawinin. Oh, Ratu mau dikawinin sama Ratu. Gue ngomong mak lu sama yang ngomong kuis. Bener. Kayak kuis nebak, nebak. Ada apa ini? Ada Nah, apa? saya mau lapor. Saya penasehat, saya mau lapor. Ini raja. Ini ratu. Lu kayak anak sekolahan, anak kerubutan. Raja dikerubutin. Tuh, ada apa nih, Bil? Ah, Laporan, laporan. Nah, ambil napas dulu. Napas nggak boleh. Nih punya asma ya, Nih, punya bengek. obatnya Kasih, apa, Raja? kasih baterai ABC. Pakai remote. Haus. Minum. Kasih minum, kenapa lu semprot? Kasih minum. Kasih minum, Nah, dia itu capek. dia baru Dari beres. hutan dia lari. Dia lari. Dia lari dari hutan. Diam, dioblet-oblet kan pimpinannya dia. Lu semprot, gaji lu dipotong. Jangan baru sama nih kamu. Kau di bodong. Ya, saya laporan ya. Saya bilang Minta maaf, minta maaf. minta maaf ya. Jadi begini ya. Saya nih dia ini datang kemari itu suaminya dirampok. Iya. Dia berdua ratu. Belum kena, belum kena. Coba coba, gimana? Ratu kemana Ratu? Itu dia bicara lebih banyak. Ah iya. Ini baru tak. Terus? Tiba-tiba dia dirampok. Dirampok. Sekarang ratunya di mana? Dirampok. Raja nggak berani ngelawan sama pimpinan. Iya. Kan nggak berani. Ratu dirampok. Ratu dirampok. Coba lu ngomelin dipotong. Kopek. Ratu dirampok. Bukan ke sini, ke sono. Ke sono, Bang. Kurang ajar ya. Gue yang salahin. Takut dipotong tuh honornya. Lu nunjuk dah ke sono 200 lu. Bagaimana ini? Ternyata rampok itu ngajar kurang. Kurang ajar, Raja. Kurang ajar. Berani-beraninya dia ngerampok calon bini gua. Tuh, berdemenan raja dirampok. Iya. Pokoknya gua nggak terima. Sampai kapanpun gua cari siapa perampok itu. Benar, Pak saudaranya. Bener. Supaya dia tahu siapa raja sebenarnya. Betul. Lo tahu? Tahu. Nih, yang pernah dikerubutin 4 orang kagak lari. Wush. Wih, Hebat. Hebat. Raja lawan. Bagaimana mau lari, bangun diinjek, bangun diinjek. Jadi mana? Mana tempatnya? Di hutan, di hutan. Unjukin saya. Boleh, boleh, boleh. Ayo, Ayo, jangan buang tempo. Berangkat. Ki, ayo. Yuk. Persiapkan senjata. Oke, siap. Berangkat. Bagaimana Neng Sari tinggal di sini tidak akan ada yang berani ganggu karena saya adalah Pangeran Sambernyawa. Betul, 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 betul. Saya nggak betah di sini, Pangeran. Kenapa nggak betah? Buah-buahan banyak, makanan banyak, monyet ada. Aja. Saya mau pulang. Pulang kemana? Pulang ke Depok. Ya, nggak ada angkot. Ayo, ini di Saya hutan. mau ke kerajaan. Saya ini ratu. Saya tertarik sama Neng Sari. Kalau bukan karena mentari, Wah, tidak bakalan bunga mekar berseri. wah. Kalau bukan karena Neng Sari, bolehkah kiranya saya jadikan istri? Di sana gunung, di situ gunung. Cakep. Di tengah-tengah tukang kerupuk. Iya, cakep. Artinya, Di sana bingung, Iya. di sini bingung. terus Kita cari yang pupuk. moto perampok. Ya. Udah deh, bebasin saya aja. Saya ini ratu. Saya nggak peduli kamu ratu atau bukan. Pokoknya akan saya jadikan istri. Betul. Mau Setuju. atau tidak, akan saya paksa. Saya menolak. Oh, menolak. Iya. Gue paling suka kalau yang menolak, menolak. Pokoknya kamu tinggal di sini dan jadi istri saya. Saya suka sama Pangeran. Oh, Wih, bagus, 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 bagus. Tapi ada yang aneh buat saya. Maksud? Saya suka bukan karena saya cinta sama Pangeran. Apa karena saya kurang ganteng? Tidak juga ganteng. Ganteng, ganteng. Terus kenapa nggak bang? Mau, Saya mau, melihat kalung ini dari mana? mau. Hasil rampok. Oh, Kalau kalung ini adalah saya pakai dari saya kecil. tidak mungkin. Mungkin ini merampok. Hasil dari rampokan. Oh enggak. Walaupun Tidak saya mungkin. perampok, apa yang saya pakai ini mengingatkan saya kepada latar belakang saya. Betul, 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 betul. Ini saya pakai dari kecil. Betul, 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 betul. Berhubung gua nggak hafal naskahnya, gua betul, betul aja. Bukan, bukan, bukan. Nama kamu bukannya Pangeran, tapi Pandu. Pandu Laras. Hah? Apaan? Pandu Laras. Betul, betul. Gua nggak baca naskah, betul, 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 betul. Betul, betul aja. Nama saya bukan Pandu Laras. Pandu Nama Laras. saya Pangeran Sambernyawa. Samber nyawa ini. Samber nyawa. Bukan yang lain, samber nyawa. Biasa disamber. Kamu jangan suka ganti-ganti nama orang. Bener. Harus buka ketumpeng. Itu ganti nama namanya. Iya, bikin nasi kuning. 7 hari 7 malam Pak Sebentar, Buhari. sebentar ketua. Kalau ketawa depan cewek yang benar. Maksudnya? Lebar, coba ketawa biar gede. Kurang gede. Kurang gede lagi. Nah, lihat tangan saya. Kalau saya begini, stop. Kalau saya masih begini, ketawa biar keras. Itu pimpinan. Ayo. Capek banget udah. Belum ada pimpinan. Gua kagak bercanda. Pangeran, Dari mana kamu dapetin bahwa nama saya adalah Pandu Laras? karena saya melihat kalung itu dan saya juga punya kalung itu. Kalung? Ya. Tidak mungkin. Kamu adalah anak saya, Pandu. Kamu adalah anak saya, Pandu. Ini kalung saya satu-satunya. Saya masih punya, Pandu. Ini ada makanan puk lagi. Ada makanan puk. Kita rampok lagi. Kamu jangan kemana-mana. Jangan kemana-mana. Ada makanan puk. Oh, si gagu bawa temen. Coba yang Ini dia. Itu. Ini yang namanya rampok. Oh, raja ti hajrut. Coba yang takut-takut maju duluan, yang berani belakangan. Ini perlu kita rampok. Kita lihat dulu mau apa dia kesini. Wah, bagus, bagus. Terbalik lu di sono. Ada juga raja diblokir, masa sekian diblokir. Ini yang perlu kita rampok. Ntar kita habisin. Saya tanya, kalian dari mana mau kemana? Ngomong, Oh, anak buah saya. jangan tawa, Rud. Siapa nama kamu? Kamu yang lawan, saya yang doain. Ya, Kalau kamu kenapa-napa, saya syukurin. serahkan sama anak buah. Mana yang berani? Emang gerah kalau mau berantem gerah. Oh, begitu. Nah, kalau ini bukan gerah emang gila. Berantem cup, nape nyali nyuci, naluri pembantu lo. Kalau berantem, kelemahan buat satu-satunya. Oh. Apalagi nih gue bukannya apa, bukannya takut sama dia. Geli. Kerja. Lawan. Tenang, tenang, baginda raja. Yang masalah ini adalah bukan urusan saya, tapi urusan raja. Silakan. Jangan percuma kamu makan gajah. Makan gaji. Makan gaji. Oke. Jangan banyak ngomong, mendingan banyak amal. Ayo berantem. Musiknya kan dari situ, kampret. Kan bisa. Boleh, ayo. Gue berantem kagak sama lu nih, berantem kagak stroke iya nih. Ya, bagus. Lawan, dua-duanya. Ini jurus apaan? Gue lagi main gaplek. Cup, Cup, kamu nggak tahu di depan siapa? Hah? Hah? Main begituan, nggak tahu mau ditangkap kamu. Main begituan, ngajak-ngajak. Iya. Maju! Lu sekarang, lu kan lumayan kalau mati. Kecil, kecil, nggak ada lagi yang lebih gede. Hah? Lawan! Diiringin bang, diiringin musik bang. Lu nggak ngerti? Kalau dia begitu, udah langsung dah abang bimbong diiringin. Diiringin musik. Diiringin. Ayo, ayo. Ayo siap siap siap. Diringin, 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 diringin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lu nggak ngerti apa? Kalau dia lagi begitu, lu liatin. Liatin. Masa diri la ilaha illallah. Ayo, ayo, siap, siap. Ya ya ya. Dilihat, ngeri. Ya, ayo. Liatin liatin. Oh, kan. Kan dia suruh diliatin. Aduh, aduh, sini lu, sini. Lu kan musik, lu nggak ngerti apa? Iya liatin kayak gitu. Lu perhatiin deh dia. Nah, kasih tuh. Oh, gitu. Oh. Ah, ini berantem repot amat sih. Begitu dia mau silat, musik lu main. Ini. Ya, tuh yang Oke ya, oke ya, deal ya, deal ya. Oke. Hup. Ya, mainin. Mainin lah. Ya, mainin musik. Mainin. Terus, Oh. PA, musik PA. Itu tekan gendang kayak gila mobil-mobilan, biarin. Kenapa lo jadi kayak anak bloon? Main ini juga ampun, masya Allah. Bang digendangin kayak digendangin gitu, bilang digendangin. Dipukul, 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 dipukul. Tenang, tenang. Dipukul, dipukul. Dipukul, Nanti dipukul. dipukul. Siap ya, dipukul ya. Dipukul. Oke ya, dipukul ya. Jangan sampai salah lagi. Dipukul. Ayo dipukul. Satu. Siap, pukul. Hah. Ya, pukul. Dipukul. Pukul. Pukul, pukul. Ajar. Dipukul, pukul, dipukul. Jadi kayak maling motor. Ini sih ya. Salah. Men. Bukan begitu. Stres gue. Salah, bukan salah lagi, salah semua. Nih coba deh. Gua klepek-klepek. Nah, begitu. Oh. Berantem, lu klepek-klepek. Katanya pemain biar kompak. Kelepek-kelepek ya. Klepek. Siap. Ini pada mabok gadung. Mabok curut, mabok curut. Mabok curut, mabok curut. Mabok curut. Lu stroke. Masya Allah klepek-klepek begitu. Bukan salah muka lu yang salah. Udah. Jangan pakai musik. Sekarang nggak pakai musik. Ya, hah? Berani? Berani? Ya. Ayo. Ayo, lawan. Ayo. Kalau berani jangan sama orang gede. Kamu tenang kan saya. Enggak. Cuman pura-pura doang saya. Yang benar kamu. Enggak. Tapi kan kami tadi ngelawan. Jangan begitu dong. Saya jadi. Oke. Kagak. Wah main abangan dia. Ada abangnya. Lu latihan ngomel. Hah? Coba manusia yang Lain, berguna lain. minggir. Nah, iya Ja. Mana yang disebut pencabut nyawa? Oh lo, Ya, itu. lo. Raja, tolong hamba Raja. Tenang mama. Jadi, Sirik, sirik. Iya, iya. Biasa aja keles. Iya. ratu, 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 ratu. Lo mesti menangi. Biar Gua yang disebut Pangeran Samber Nyawa. Nah, ini yang satu sambar geledek nih. Lo berani-beraninya ngambil calon istri gua seolah-olah lo menantang gua. Udah lu diem. Gila emang sama dia gila. Gila, di rumah juga udah gila. Gua nggak takut walaupun lu raja. Gua adalah kepala perampok. Seropak duit gotunan ada di lampak. Duit seperak gua tukarin. Tangan mengepal, kaki mendubat. Lu bergerak, gua lemparin. Kalau gitu sama saya. Ya. Pompa-pompa air di laut gua buang sampah-sampahnya. Coba-coba lu berani buka mulut, gua gamparin ke bapak-bapaknya. Buset, anak gua sialan banget ya. Itu calon bini gua, Ted. Lu ngapa di situ? Ah, lu lagi mau aja gua angsek. Tahan, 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 tahan. Ya. Apa? Raja. Celana hitam, baju hitam. Kalau lu berani, ayo kita berantem. Jangan suka makan gado-gado. Ya. Duit seperak gua tukarin. Di depan gua jangan sok jago, lu bergerak gua gamparin. Bang, nih, kalau giliran ketawa kasih saya abang pantun aja. Oh iya, dua kali gua pengen digamparin. Ya, siap. Lawan, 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 kasih pantun, biar ini saya yang jagain. Gua kasih pantun. Ya, iya, ntar pulang bareng ya. Lu gua tempel lagi. Lanjut. Di situ kentang, di sini kentang, kentang sepikul gua bawa ke Bekasi. Kalau lu nantang, di sini nantang, lu pukul, gua jaga sama Beksi. Ame-ame belalang kupu-kupu teblok biar rame. Raja mau diadu. Wah, ayo. Kepala dicomot. Lah, tumpah nih. Tuh. Gua nggak sangka bagus lu. Raja punya pukulan. Aja lu kalah bagus. Kalah. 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 Ah, sama siapa? Kasih tahu mana rajanya. Kurang ajar. Lu apain dia? Hah? Hah? Apa nangis? Anak orang nangis. Mak lu aja nangis lu bentak, apalagi anak kecil. Ya, Bang. Rampok. Lu tahu kalau ini orang tua lu sendiri. Apa iya lu mau kawinin orang tua lu sendiri? Iya, Pandu. Emang lu kucing yang bisa kawin sama orang tuanya? Saya adalah ibumu, Pandu. Kan udah saya bilang dari tadi. Apa? Ini anakku jadinya sama aku, bapak tiri. Bapak tiri. Bapak tiri belum resmi, Raja. Lagi sampai mau kawin sama Raja. Oh, nggak mau? Nggak mau saya. Waduh. Kenapa? Nggak mau? Enggak. Waduh. Buktinya mana? Mau apa? Coba dicocokin kalung lu sama kalung orang tua. Pandu. Cocok sama kalung gua. Lain raja, lain darah. Ini baca tukang batu ya. Bacan kayaknya tuh ya. Saya tidak percaya. Saya tidak percaya. Coba buka kalung. Kalau lu kagak percaya, buka. Kalungnya dibuka baju. Baju. Kalung ya. Raja najis banget. Nah. Mana saya lihat? Pandu ini. Saya adalah ratu, ibu kandungmu ratu. Nah. Wah iya, beli di Robin ya. Ini yang kagak bisa dipungkiri. Bagus ya? Bagus ada batunya lagi. Ya, iki batunya Batunya. pada bae lah ya. Ini batu ini batu. Ya, pada ada bae. cincin tuh. Batu semua sih jadi ngobrol. Hei. Kalau disatukan ini menjadi arti cinta ini, penasehat. Iya, cinta antara anak dan seorang ibu. Aduh. Kalau Cinta ibu sama gitu, anak. maaf. Ya lo. Kalau memang ini anakmu, orang tuamu kan sudah nggak ada. Terpaksa anakmu akan jadi kuali. Wali. Nikah. Buat ini Jadi walinya anaknya. Jadi, Wali itu. kalau ini kawin ini jadi centong. Kalau begitu, Raja, saya mohon ampun Raja. Ampun, ampun lontong, ampun lontong raja digaruk. Ibu, Iya, Pandu. Ah, ampun, pengawal. Saya mohon ampun pengawal. Lu kebetulan rajin sih. Ibu, Iya, Pandu. maafin anakmu yang durhaka ini, Ibu. Kalau saya tidak melihat kalung yang ada di Ibu, Iya. saya akan Saya paksa maafkan. Ibu untuk menikahi Makanya saya bukan tidak mau bukannya menolak, tapi karena saya ada ikatan Mudah-mudahan batin. ini semua hanya sebuah cerita. Mudah-mudahan tidak terjadi kepada warga kita. Baik. Mudah-mudahan tidak terjadi kepada rekan-rekan kita. Baik, saya Saudara-saudara dengarkan kita. nasihat dari penasehat. Terima kasih penasehat untuk bimbingannya. Iya, Saya minta maaf. Bangunlah anakku. Cium tanah, tangan, terus cium kaki. Surga adalah di telapak kaki. Baik, Raja. Betul. Bertobatlah karena kamu niat nggak baik tadinya mau nikahin ibumu. Terima kasih penasehat. Iya, mudah-mudahan apa yang kamu lakukan yang lalu-lalu bisa hilang dengan sekejap dengan kedatangan ibu. Iya. Udah habis masih nangis baik. Pertemuan kita pada malam hari ini, khususnya kepada abang-abang kita di depan yang mana yang kita foto bareng ya, Pak, kepada Bapak dari kepolisian, Pak RW, Pak RT, serta masyarakat sini naik atas Bapak, kita foto bersama. Untuk masyarakat sini semua terima kasih banyak, sukses untuk budaya Betawi khususnya. Jaga budaya Betawi kita ya. Saya salut semuanya di sini, tertib, jaga ketertiban selalu ya, jangan lupa. Ya, kita bersama-sama sukseskan budaya Betawi dan Dinas Pariwisata Kebudayaan Provinsi DKI Jakarta. Kami atas nama Arifin Mutia berserta Om Ben Robert dan ada Bang Toro yang ada di belakang serta masyarakat bisa naik ke atas semua kita foto bersama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih musik. Ya, mari. Ya. Ya, untuk kameramen, Bapak, silakan. Ya. Kita kalian foto Bang Mobil sekalian ya. Ayo foto bareng. Dan kita informasikan besok ada ladang keliling di Jalan Grogol Selatan. Bagi yang bisa mampir ke sono, silakan. Jangan banyak pikir, ini hati kudu sabar. Jangan sekarang. Bapak, terima kasih banyak Bapak. Terima kasih banyak Bapak. Kayaknya Bapak ketawa terus ya, Pak ya. Terima kasih banyak. Ya, nanti yang mau foto-foto sama artis dan tadi Bang Kopi atau siapa bisa ya. Ini berebut.